Եկուր, եկուր ճամբաներէն անուրջիս, սրտիս ջահերն այրեցի քեզի հանդէս։ Վերջին անցորդ տառապանքի կամուրջիս, երգի մը պէս, քրոջ մը պէս, մօր մը պէս, եկուր, եկուր ճամբաներէն անուրջիս։ Եկուր, ես քուկդ եմ, քեզ արքայ ու գերի։ Ես մեղապարտ անօթը սուրբ համբոյրիդ։ Հեւքս աղօթքի պէս դէմքիդ շուրջ դեգերի, պաշտամունքիդ ես խնկանոց միամիտ։ Եկուր, ես քուկդ եմ, քեզ արքայ ու գերի։ Քու տաճարիդ ես քուրմ երգիչն եմ դողդոջ, ու դուն մարմինն ես անմարմին երգերուս, խենթեցնող յաւերժահարսը բողբոջ, ցօղ մահացնող սրտի հազար վէրքերուս։ Սուրբ տաճարիդ ես քուրմ երգիչն եմ դողդոջ։ Քու անունովդ պատանքեցի ծեր հոգիս։ Քեզ երգելէն արիւնեցան, խենթեցան եօթը վէրքերն իմ պարունակ սրինգիս։ Սրտիդ ճամբուն վրայ մերկ ոտներս այրեցան։ Քու անունովդ պատանքեցի ծեր հոգիս։ Բաց ինձ կարմիր շրթներդ, կարմիր վէրքի պէս։ Բաց ինձ թեւերդ, յաւերժական բանտ անուշ։ Բաց ինձ հոգւոյդ հրաշքներուն մուտքն անտես, ու տուր ինձ հոն անէանալ, լուռ, անյուշ։ Բաց ինձ կարմիր շրթներդ լայն վէրքի պէս։ Ահա թօշնած շուշաններովս քեզ կու գամ։ Ահա ոտքիդ տակ փառքիս խեղճ սարդենին։ Ահա սրտիս խոպան դաշտն, ուր մի անգամ չծաղկեցաւ սիրոյ նիհար վարդենին։ Ահա իմ սեւ շուշաններովս քեզ կու գամ։ Եկուր, եկուր, եկուր սիրենք կաթոգին։ Ով չի սիրեր, պիտի մեռնի առ յաւէտ։ Սէրը պէտքն է, երազն է, կեանքն է կեանքին։ Սէրը մահուան մէջ անուրջն է արփաւէտ։ Եկուր, եկուր, եկուր սիրենք կաթոգին։ Բանուորուհին բանաստեղծութիւնը Դանիէլ Վարուժանի «Հեթանոս երգեր» հատորէն է։ Պատուհանիս տակէն ամէն առաւօտ ուրուականի պէս կ'անցնիս եւ կուսագեղ գլուխիդ վրայ կ'արտասուէ տերեւաթափ վարդենիս։ Լուռ թաղին մէջ կը լսեմ քայլդ ու զարթնող շուն, որ վրադ կը հաջէ, կամ կը լսեմ քունիս մէջէն ձայն հազիդ, որ ծոցդ աղուոր կը տանջէ։ Եւ կը խորհիմ թէ քնատ ես եւ նօթի, իրանդ հովէն կը դողայ, եւ կը նստի գանգուրներուդ վրայ կոյր եղեամն իբրեւ շափիւղայ։ Կամ մուճակներդ են պատռտած, փողոցին ջուրն անոնց մէջ կը ճողպայ, կամ ետեւէդ շուայտօրէն կը սուլէ թուրք սրիկայ մ'անոպայ։ Եւ կը խորհիմ թէ տան մէջ մայրդ է հիւանդ, ցամքած է ձէթն ալ ճրագին, ու դուն կ'երթաս գործատան մէջ աշխատիլ լոյսին համար ու կեանքին։ Ես կը խորհիմ եւ խենթի պէս կը բաղձամ վար իջնել, քոյրդ ալ կ'աթեմ քովդ իջնել, համբուրել ձեռքդ նիհար եւ հծծել. «Քեզ կը սիրեմ, Կը սիրեմ վիշտդ, որ իմ վիշտս է գերագոյն։ Կը սիրեմ կուրծքդ քանդուած, որուն մէջ դեռ կը յամառի սէրդ երգել արտոյտի պէս սրարբաց։ Կը սիրեմ քու անօթութիւնդ ու ծարաւդ եւ ոսկորներդ ուժասպառ։ Ես կը սիրեմ կոյս աղիքներդ ցամքած, մազերուդ սուգն ու սէթ վառ։ Եւ ես կ'ուզեմ ամփոփել քեզ սրտիս վրայ, տատրակի պէս տարագիր, տալ ուժս քեզ, մրցանակներս փառքի եւ ազգանունս անբասիր։ Կուրծքս վահան ընել կուրծքիդ նշաւակ եւ քօղն ըլլալ պատիւիդ։ Կրանիտէ բազուկիս տակ պաշտպանել սէրդ ու գեղդ անժպիտ։ Կ'ուզեմ քեզ տալ ինչ որ պայքարն ինձ տուաւ, ինչ որ խլեցի մարտերով, քեզ պսակել արիւնիս գոյնն ունեցող յաղթանակիս վարդերով, միայն թէ դուն չըլլաս տժգոյն ու քաղցած, արեւուն տակ չհազաս, մօրդ վերեւ չմարի ճրագն ու, ով քոյր, դուն գործատուն ալ չերթաս։ Տաժանքոտ էր ճամբորդութիւնս։ Անդունդներու վրայ կախուած սեւ ու լերկ ապառաժներու գագաթները մագլցի վերելքներէն վերջ, գահավէժ կը գլորուէի ամպերու դրացի ահաւոր բարձունքներէ դէպի մութ ու կապոյտ խորութիւնները ձորերու, որոնց կողերը քերելով կը վազէին արիւնոտ վտակներ։ Քրտինքի մէջ թաթխուած, թասուն ու պարտասուն հասած էի վերջապէս ստորոտը հսկայ լերան մը, որուն մէջքը պատած էր թանձր ամպերու գօտի մը, եւ որուն ձիւնեղէն գագաթը կը շողշողար մեռելային ճառագայթներուն տակ աշնան վերջին գիշերներու լուսնի մը, որ կոյր ուղեւորի մը պէս խարխափելով կը թափառէր ամպերու կարաւանի մը մէջ։ Խոնջած գլուխս վեր առի, դիտելու համար սրբազան բարձրութիւնները։ Գիշերուան ցուրտ քամին կը փչէր կատաղի, հետը քաշել տանելով հալածական տերեւները, որոնք փրթած էին իրենց ճիւղերէն։ Մօտէն, շատ մօտէն կը լսէի շշուկներ, նման անոնց, որոնք յաճախ կը զարնեն ճամբորդին ականջին, երբ կ'անցնի ան նոճեստաններու մէջէ։ Բոլորտիքս ամայութիւն մըն էր ահաւոր, անծանօթին սոսկումովը կենդանացած։ Ոչ մէկ էակի ներկայութիւնը չպիտի զօրէր վրդովելու անսահման սուգը խորհրդաւոր այդ վայրերուն, ուր մահուան տիրապետութիւնը միայն կը զգայի։ Ինքզինքս կը գտնէի մեռելներու ժողովի մը մէջ։ Տարփելի մեռելներու, որոնք իրենց կմախք բազուկները կարկառած մութին մէջ զիս ալ կը հրաւիրէին երթալ միանալ իրենց երամին։ Հոս աչքերնին ինծի յառած, կշտամբանքի նայուածքներ կը սլաքէին ու դէպի վեր, դէպի կապար երկինքը բարձրացուցած իրենց բռունցքով, վրէժի, անէծքի շարժուձեւեր կը գծէին պարապին մէջ։ Ու ես կը դիտէի տեսարանը։ Հսկայ լեռը խրոխտ ցնցեց ու թաւ ընքոյները պրսպեց յանկարծ։ Քարանձաւները գոռացին ու մերկ անտառները հեծեցին դողալով։ Խաւարին մէջ բան մը կը դառնար։ Իսկ ես, ստորոտը կեցած, անշարժ, լուռ ու մունջ կը սպասէի վախճանին։ Ակնթարթ մը, ակնթարթ մըն ալ, եւ ահա փոխուեցաւ տեսարանը։ Կոյր խաւարը փարատեցաւ, անհետացաւ ամպերու կարաւանը։ Ընդարձակ հարթավայրը վարակող մառախուղը ցնդեցաւ ու վճիտ, կապուտակ երկինքէ մը կը ժպտէր անուշ լուսնկան։ Հորիզոնին վրայ նշմարեցի մութ կէտ մը, որ կ'երերար, որ կը մօտենար ու կը խոշորնար երթալով։ Քանի կէտը կը մօտենար, այնքան մութը կը հալէր ու միջոցը կ'անօսրանար։ Հոգիս կը վկայէր, թէ ալ չէի վերաբերեր մեր մոլորակին։ Աստղերուն հպումը կը զգայի եւ կը կարծէի լսել իրենց թաւալման յարուցած ներդաշնակութիւնը։ Մէկիկ-մէկիկ կ'ոչնչանային երկրաւոր պատկերները, հիւլէններու պէս երթալ խառնուելու տիեզերքի մեծ բոլորին։ Ու այն պահուն կը ներկայանար երեւակայութեանս մէջ վիթխարի գունդի մը պէս։ Ու մութ կէտը կը մօտենար, կը խոշորնար, ձեւ ու մարմին կը հագնէր, տեսանելի կը դառնար։ Գետինը սկսաւ փախչիլ ոտքերուս տակէն։ Վսեմ, ահաւոր վայրկեան։ Ամէն կողմէ, աջէս ու ձախէս, առջեւէս ու ետեւէս, միահաղուն երեւեցան անթիւ գլուխներ, կիսախռիւ սկսան ինծի մօտենալ։ Իրենց նայուածքները շանթեր կը ժայթքէին ու բռունցքները՝ վրէժ։ Ամէնքը միասին կը յարէին մէկ կէտի։ Անկապ, կցկտուր վանկեր զարկին ականջիս։ Մեռելներու ոսկորներու ճղճղոցի նման անթէական ձայն մը թռաւ գլխուս վրայէն ու պաղ շունչ մը քսուեցաւ քունքերուս։ Ու դարձեալ տիրեց լռութիւնը։ Լեռը կ'այրէր, բռնկած հրաբուխի մը պէս ու շրջակայքը կը բոցավառէր։ Կիսախռիւ գլուխները, որոնք պահ մը շուրջս շարուած էին, խորհրդաւոր տատանումներով վայրկեանապէս անհետացան։ Հորիզոնին վրայ երեւցող կէտը, որ ալ ձեւ ու մարմին հագած էր, դիմացս արձանացաւ։ Ինքզինքս ամփոփեցի եւ սարսուռը սրտիս մէջ նայեցայ։ Ծերունի մըն է, սպիտակ մազերով, ալեծածան մօրուքով, կորաքամակ, դողդոջ քայլերով ծերունի մը։ Տարիներուն ժանգէն սեւցած քնար մը կուրծքին, բեկբեկ լարերուն վրայ կը թրթռացնէր վաղեմի մելամաղձոտ եղանակ մը։ Եւ արցունքի կայլակներ կը գլտորուէին տառապանքներէ ու տարիներէ ակօսուած խորշոմ երեսն ի վար։ Ծերունին իր քնարի աղեխարշ թրթռումներուն կ'ընկերանար իր գերեզմանային ձայնով։ Նահատակուող ժողովուրդիս վիշտը մեծ, լռութիւնը գերեզմանիս վրդովեց։ Աղջամղջուտ կայքիս ալքէն լսեցի հոգեվարքը բնաշխարհիս։ Վազեցի։ Հազարաւոր զոհերուն սուր աղաղակ հասաւ մինչեւ մեռելներու սեւ քաղաք, եւ արթնցան նախահայրերը բոլոր, եւ ինծի պէս կը թափառին լուռ, մոլոր։ Ահա, ահա հորիզոնի մշուշին մէջ թաւալուն, կը սողոսկին, կը խուսին ստուերներու մէջէն։ Կու գան ու կարգով դաշտին երկայնքը կը շարուին, քովէ քով։ Այսպէս կ'երգէր ծերունին։ Քնարին տրտմագին ձայնը կը հոսէր անհունին մէջ ու կը խառնուէր լուսնի ցուրտ ու դալկահար ճառագայթներուն, որոնք կը զմայլէին այս ահեղօրէն վսեմ տեսարանին վրայ։ «Ո՞վ ես դուն, բարի ծեր», հարցուցի վերջապէս, վանելով սրտէս ամէն ահ ու կասկած։ «Ըսէ ինծի, ո՞վ ես դուն եւ ուրկէ՞ կու գաս»։ «Ե՞ս», յարեց քնարերգակ ծերունին, դառն հեգնանքով մը, «մի հարցներ, ով սիրելի։ Դարերէ ի վեր մոռցուած մըն եմ ես, իր ցեղին տառապանքը իր իսկ անձին մէջ մարմնացնող դժբախտ մը, դատապարտուած մը»։ Սակայն, կրկնեցի հետզհետէ աւելի շահագրգռուելով, «չպիտի՞ կրնամ լսել անունդ, վեհափառ ծերունի»։ «Անո՞ւնս», յարեց, «ի՞նչ պիտի ընես անունս»։ «Կ'աղաչեմ, կը պաղատիմ», բարձրացուցի ձայնս, «մի տանջեր զիս։ Շուտ ըսէ, ո՞վ ես դուն եւ ո՞ւր կը գտնուիմ»։ Ծերունին լռեց, չէր ուզեր պատասխանել։ Խոժոռ ակնարկով մը զգացուց ինծի, որ չերկրորդեմ հարցումս։ Յետոյ քնարը վար դրաւ քարի մը վրայ ու մօտենալով ինծի, ձեռքէս մեղմիկ մը բռնեց ու դիմացի լեռը ցոյց տալով. «Կը տեսնե՞ս», ըսաւ, «ինչպէս կ'անցնին իրարու ետեւէ։ Չե՞ս տեսներ Թաբորը»։ Մորթիս վրայէն սարսուռ մը սահեցաւ։ Երակներուս մէջ կարծես թէ սառեցաւ արիւնս։ Ձիւնապսակ լերան կողերը ծածկուեցան անթիւ անհամար թագակիր գլուխներով։ Կը դիտէի, կը դիտէի ու չէի կրնար ճանչնալ ոչ մէկը։ «Գիտե՞ս», շարունակեց ծերունին, «որոնք են»։ «Չեմ գիտեր», ըսի մեքենայօրէն։ «Լաւ նայէ, լաւ նայէ», յարեց ծերունին, «չե՞ս ճանչնար»։ Թագակիր գլուխները լերան կատարն ի վեր կը բարձրանային։ Ծերունին միայն չէր հեռանար, հոն էր միշտ, իմ քովս։ «Քեզի եմ», ըսաւ դարձեալ, «չե՞ս ճանչնար»։ «Ոչ», կրկնեցի, «ինչպէ՞ս կրնամ ճանչնալ, բարի ծեր»։ Ըսէ ինծի, ո՞ւր կը գտնուիմ եւ որո՞նք են անոնք, որ կը բարձրանան լերան գագաթը։ Ի՞նչ կը կոչուի այս լեռը։ Հիմա, հիմա պիտի հասկնաս, ըսաւ ծերունին։ Եւ քնարը դարձեալ ձեռքը առաւ ու կը պատրաստուէր երգելու, երբ լերան կատարէն լսուեցաւ միաձայն երաժշտութիւն մը։ Թագակիրները կ'երգէին միասին, մինչ վարէն, լերան ստորոտէն, իր քնարով կը ձայնակցէր ծերունին։ Ու երբ լռեց երաժշտութիւնը, յիշեցի ծերունիին խոստումը եւ կրկնեցի. Ըսէ ինծի, ո՞ւր կը գտնուիմ եւ որո՞նք են այդ թագակիր գլուխները, որոնց ամբարձումը տեսայ հսկայ լերան կատարին վրայ եւ որոնց երաժշտութիւնը թովեց հոգիս։ Ըսէ, կ'աղաչեմ, բարի ծեր, փարատէ տագնապս։ Ծերունին տրտում ժպիտով մը. Զաւակս, ըսաւ, այս լեռը Սասնոյ Անտոք լեռն է, եւ այդ թագակիր գլուխները մեր ցեղին փառքերը կազմող թագաւորները չե՞ն։ Անոնք, որ այսքան գեղեցիկ, այսքան արգաւանդ հայրենիք մը ժառանգութիւն ձգեցին, եւ հիմա իրենց գերեզմանները թողած, եկած են տեսնելու աւերակներու որջափութիւնը։ Երկիւղածօրէն ծունկի եկայ եւ երկրպագեցի ծերունիին, որ կը պարզէր այս ամէնուն գաղտնիքը։ Յետոյ, քաջալերուած, շարունակեցի. Խօսէ, մեծ ծերունի, խօսէ, ըսէ ինծի, ո՞վ ես դուն։ Զաւակս, եթէ լերան կատարը բնակողները թագաւորներ են, ո՞վ կրնայ ըլլալ ուրեմն ստորոտը թափառողը։ Դուն հասարակ մահկանացու մը չես, ով վեհափառ ծերունի, բացագանչեցի։ Ես, ըսաւ ծերունին, ամենադժբախտ պատգամակիրը եղայ հայ ցեղին։ Վերջին վանկերուն հետ անհետացաւ ծերունին եւ իր հետ բովանդակ տեսարանը։ Անտոք, Անտոք, կ'ըսէի ինքնիրեն։ Սասնոյ սուրբ սարը, ուր մղուեցան հերոսային մարտերը։ Խաւարը վերադարձաւ իր բոլոր արհաւիրքով, ու լուսինը ծածկուեցաւ ամպերուն տակ։ Միս-մինակ, շլմորած, սարսափած, կը յիշէի Անտոքի ստորոտը, քնարերգակ ծերունին ու կատարի թագակիր գլուխները, ու կ'ըսէի. Խորենացին էր, Խորենացին, մեր պատմագիր քերթողահայրը, որ Սասնոյ ջարդէն յաւիտենական քունը խանգարուած, եկած էր նոր նահատակներուն ողբը հիւսելու հրդեհուած գիւղերու մոխրակոյտին վրայ։ Յետոյ փորձեցի քանի մը քայլ առաջ երթալ դէպի դաշտավայրին կեդրոնը։ Խաւարամած օդին մէջ անցնիլը նշմարեցի թեւաւոր էակներու, որոնք կ'ելլէին, կ'իջնէին։ Կը թափառէին ընդարձակ դաշտավայրին մէջ ու գետնէն արիւնի կաթիլները հաւաքելով կը զետեղէին զանոնք սրուակներու մէջ։ Աստուած իմ, կը խորհէի, այս ինչ խորհրդաւոր գործողութիւն է։ Ձեռք մը դպաւ ուսիս։ Ետիս դարձայ, նայեցայ սոսկումով։ Ծերունին էր, ծերունին, նոյն քնարը ձեռքին մէջ, այս անգամ ժպտուն ու զուարթ։ Զաւակս, ըսաւ, ուրախացիր, անմեղ զոհերուն արիւնի կաթիլները կը հաւաքուին։ Վաղը ծով մը պիտի կազմուի այդ կաթիլներէն, ու այդ կարմիր ծովուն մէջ պիտի խեղդուի բռնապետութիւնը։